no, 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 no. Mi a buss a promotion fi yuh. Now we have this gentleman a Christmas and him a do him sale. Advertise yuh thing. Weh yuh sell? A gwaan sell some charger. Yeah? Charger alone yuh sell? Yeah, some Android charger. Yeah. So how much fi charger? Right now, mi have one fi three five, two five. Yeah? And 2 grand. Yeah. So yuh have anything yuh waan seh fi big up? Yuh have nobody yuh waan big up a foreign or a yard? Who yuh waan big up? Big up di police dem. Yeah. Up on mi unit. Yeah. Alright, now mi a boss di police force and dem, yeah, sort mi out and dem nuh waan sort mi out. But yuh done know mi a give dem time, 'cause dem seh a 1 month time. So weh di I name? Weh di I name? K, dem call mi. K. Yeah, mi mother deh pon di $5 pound. Mi father deh pon di private pound. Anyway, yeah, mi a go sing a song. I, yeah, waan see if yuh know it. Zeen, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a. Three, two, yuh know di song? No, mi nuh know di song. No, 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 no. Come on, man. K, yuh seh yuh a run di thing, man. Yuh must can done di likkle song. Like, yuh nuh know Jingle Bell? Yeah, Jingle Bell. Yuh nuh know Jingle Bell? Yeah, but we are two boy songs. No, man, yuh must know one line out a di song, K. Come on, man. Yuh nuh too know it. Yeah. Alright, so yuh seh yuh a do some work? A gwaan hustle, man, fi save a life, fi save a bread. Yeah. So dat yuh have plan fi di holiday, straight hustling? Yeah, a do nothing more, 'cause mi nah take up no gun go rob nobody. No, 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 we nah encourage dat. Anything make mi just Yeah. pound a rice and go a mi bed and no, yeah, that. Alright, K, we wish yuh all di best. No, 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 no. Yeah. If dem have something fi mi for a long time, dem haffi talk it up. Yeah. Anyway, I wish K all di best same way. Christmas, 1 pound a rice, him seh, and that is fine. If that's what make K happy, make K happy. Hello, pretty girl. Watch her take care of herself. Alright, there you have it. K want a pound a rice for holiday, and we a give him a pound a rice.